Неверагодныя. Праграма пра шчырых і адметных беларусаў, якія адкрыта заяўляюць пра сваю грамадзянскую пазіцыю, робяць крокі ў бок пераменаў і натхняюць на іх усіх нас. Вітаю вас, неверагодныя сябры. Я Марыя Вайтовіч, і гэта праграма «Неверагодныя». Праграма пра шчырых, яркіх беларусаў, якія не баяцца рызыкаваць у імя светлай будучыні сваёй краіны, робяць крокі ў бок пераменаў і натхняюць на іх усіх нас. Адразу нагадаю, што наш жывы стрым можна глядзець у сацсетках, гэта на афіцыйных старонках Фейсбука, Аднакласніках і Кантакце, таксама на старонцы euroradio.pl. Пакідайце, калі ласка, свае пытанні. А я вас пазнаёмлю з нашым героем. Сёння наш госць — гэта Віталь Панамарэнка. Прывітанне, Віталь. Добрый день. Так, Віталь, ён тройчы быў арыштаваны, слесар сантэхнік, які быў звольнены пасля абвяшчэння забастоўкі ў адной з сацыяльных устаноў МАПІТ у горадзе Мінску. Вось пагаварым пра гісторыю пратэста Віталя. Віталій, распавядзіце, калі ласка, з чаго ўсё у вас пачалося? Ну, это довольно-таки длинная история начальная. Но вообще, все время, когда все были выборы, я ни разу не ходил на голосование. Вот, но пора с чего-то начинать было. И вот 9 августа, ой, как там правильно, 9 августа я пошел проголосовал. Вот, и это самое, будучи уверен, что все-таки Светлана наша победит, вот, поехал вечером к стеле. А чаму менавіта ў гэтым годзе так вы вырашылі ўсё ж такі пайсці і аддаць свой голас там за Святлану? Што адбылося менавіта ў 2020? Просто надоело это все смотреть, то, что происходит в стране. А вось што надакучыла? Усе кажуць, усё надакучыла. А што дакладна? Полностью все. Это, я же опять же повторяюсь, это длинная история, это не за один раз все накипело, наболело. То, что как ведется политика к простым людям. Вот, ну, І што адбывалася 9 жніўня? Ну, 9 я поехал к стеле, вот, так как праздновать победу Светланы. Вот. Ну, тут начали закидывать гранатами ОМОН. Вот, и меня задержали. А вы памятаеце, вось узгадайце той вечар увогуле, што там было, што было каля стэлы і за чым вы назіралі? Я наблюдал за тем, что как люди высказывали свой протест. Вот. Так же самое и я присоединился. Но меня очень быстро задержали, я и не успел толком ничего это самое предпринять. Вот. И возили в автозаке очень долгое время. Пришлось это все наблюдать, как по людям стреляли, закидывали гранатами. Колькі вас прыкладна вазілі ў аўтазаку тады? Ну, довольно-таки прилично много времени. Часами. Где-то к 12 часам, вот где-то меня задержали в часов 10, и к 12 часам уже мы были на Окрестина. То есть 2 часа где-то вот возили. Вот нас в автозаке было около 50-60 человек. Што адбывалася ў аўтазаку тады? Як ставіліся да людзей, якіх Ну, затрымалі? Угрозы были. В моем автозаке никого не избивали. Вот, но угрозы были, там сидели все один на одном. То есть полный автозак был. Што было далей? Вось я ўжо сказала, што Віталя затрымлівалі тройчы, так? Што было далей, як паводзілі сябе людзі на Акрэсцінах, тых, каго затрымалі, як вас там сустракалі? І я ведаю, што гэта быў вельмі жорсткі такі час. Да, было очень жестко. Вот. Когда мы выходили с автозаков, то проходили через колонны, через ОМОН, ОМОН и милиционеров. Вот, и они людей, то есть нас избивали. Вот. Мне показательно один удар прошелся в спину, так как я увидел, что летел удар в мою сторону. Я увернулся. Вот. А остальным было поболее серьезней. Прыгадайце. На коленях ползали там, заставляли нас. Постоянно угрозы были. Ну, я сустракала людзей, якія выходзілі пасля гэтага перыяду з Акрэсціна, і я памятаю, што шмат людзей выходзілі, у якіх проста жывога месца на целе не Да, было. было такое. Это не как Лукашенко говорит, что нарисовали там. Это так не рисуют. Ці былі нейкія гісторыі, хто з вамі сядзеў, вось што гэта увогуле вас, я так разумею, ніколі за жыццё так не затрымлівалі? Нет, такого никогда не было. Які гэта быў вопыт, так? Каго вы там сустрэлі, што вы там адтуль вынеслі, што вы даведаліся? Ну, оттуда я вынес только одно, что надо идти до конца. Не оставаться. Ну, а про людей я имен не буду называть. Не, вы можете імёны не называць, але прыгадайце нейкія там гісторыі, напрыклад, вось вы кажаце, што вас ударылі ў спіну, так, а што адбывалася з іншымі? За чым вы там назіралі? Ну, постоянно были, это самое, приезжали автозаки, вот. Постоянно приезжала скорая, приезжала, уезжала. Были слышны удары, крики людей, вот. Постоянные угрозы изнасилования. Ну, и все такое, что много уже все это все знают. А сапраўды былі вось гэтыя пагрозы, так? Таму што некаторыя кажуць, я недавно распавядала там хлопцу нейкаму, ён кажа: «Не можа быць». Як гэта можа быць? Ну, то, что изнасилование, конечно, я не видел, но было такое. Сами рассказывали люди. Ну, а то, что избивали конкретно, это я видел, да. Видел, со мной тоже сами в камере сидели, и его с камеры вывезли, с камеры, и там избили. Прямо это самое, за дверями. Очень сильно. Я памятаю, калі мяне затрымалі яшчэ у чэрвені, так, калі пачаліся вось гэтыя ланцугі салідарнасці, так, пасля таго, як пасадзілі Бабарыку, я памятаю, што я ехала ў аўтазаку, назірала за тым, як таксама амапаўцы ставяцца да людзей жорстка, і ось я не магла зразумець, адкуль у іх столькі жорсткасці, так, як увогуле людзі звычайныя пераўтвараюцца ў амапаўцаў. Вы адказалі сабе на гэтае пытанне? Да, но непонятно все равно, и как им там мозги промывают эти, что им говорят, не знаю. Только одни догадки, можно догадываться. А як вы думаеце, кажуць, што паўсюль ёсць добрыя і дрэнныя людзі, а сярод амапаўцаў ёсць? Есть. Так? Вы И сустракалі все-таки такіх? есть. Но не в данный момент тогда, но есть. Вы сустракалі? Да. Ну а дзе? Якая была гісторыя? Ну, когда меня вот сейчас вот третий раз задерживали, довольно культурно, можно сказать, провели меня. Хотя в протоколе написали, что я не повиновлялся, пытался убежать. А такого не было. Вот, но культурно подошли ко мне. Давайте вернемся да жніўня ўсё ж такі, так, калі вы выйшлі за крату, як ставіліся да вас вашыя знаёмыя, вашыя родныя і як ставіліся да гэтай ўсёй сітуацыі у вас на працы? Ну, яны ж даведаліся, што вы пасядзелі. Ну, родные, друзья нормально все относятся, поддерживают. Вот. Ну, на работе, конечно, желала бы иметь лучше, чем на самом деле. То есть все как бы против власти, все высказывались еще до выборов, а когда дело пришло, то все включили заднюю. То есть боятся. Все привязаны. У кого кредиты, у кого еще там что, общежитие. То есть все боятся потерять работу. Але ж ўсё ж такі няўжо вось такая высокі такі заробак, напрыклад, вось у людзей, якія працуюць у вашай сферы? Чаго Я бы не баяцца? сказал бы, что высокие. Новые люди, кто приходит, максимум 800-900 рублей зарплата. Вот. Те уже, кто годами работает, конечно, у них уже побольше. Но все равно это не те деньги. Але ж па адчуванням усё ж такі вы яшчэ раз, дзе вы працавалі, у адной з сацыяльных арганізацый МАПІДу? Гэта МАПИД што? СУ-205. Это стройка сантехником. Але ж усё ж такі людзі там былі усе, напрыклад, падтрымліваюць Лукашэнку ці, наадварот, усе не Есть один падтрымліваюць? человек был, который сам поддерживал. Адзін. Я могу даже сказать, что вот этому человеку, который все-таки за Лукашенко был и отстаивал конкретно свою позицию, у меня к нему больше уважения, чем к тем, которые выкрикивали сначала одно, а потом включали заднюю. А якая ў яго пазіцыя, вось з чым ён, напрыклад, ну, абгрунтаваў сваё меркаванне, так? Ну, просто Просто поддерживал Лукашенко, и все. То бок ён не Я казаў, чаму особо- менавіта павінен быць Лукашэнка? Нет. Ясна. Ну добра, а ўсё ж такі, а на працы як ставіцца? Што вам казалі, напрыклад, калі вы выйшлі? Ну, на работе, самое, опять же, начальник первый раз ничего так особо не отреагировал, как бы нормально. Вот. После второго раза предложил мне искать новую работу, на что я ему отказался сразу. Вот. Пошел в профсоюз, вот, чтобы разрешить этот вопрос, почему он мне предлагает уволиться. Вот, а оказалось то, что в профсоюзе, самый, в профкоме заведует им его дочь. То есть, получается, семейный клан какой-то. И смысла жаловаться кому-то что-то нету. І што яна вам адказала? Увогуле нічога? Ну, не я можа сначала не дапамагчы? знал, что она дочь его. Разговаривал с ней, самое. Она пыталась там выкручиваться там. Потом говорит: «Ну да, хорошо», это самое, но результата никакого не было. То есть я сомневаюсь, что она ему что-то говорила, если только по-семейному так. А вы думаеце, што гэтыя людзі, вось ваш кіраўнік, так, ён гэта зрабіў ад сябе ці ўсё ж такі яму нехта сказаў, што яго патрэбна звольніць? Ці гэта Ну, просто скорее вось всего, да, потому что страшно было? он мне как-то было и сказал то, что его требуют сверху, а он мне уже дальше. Слухайце, а я вось ведаю, вы казалі, што была нейкая галадоўка. Да. Гэта Было. калі, што адбывалася? Но это не то, что голодовка как бы. Вы голодали? Да. Это после Окрестина, тогда первый раз. Вот. Я вышел, был довольно-таки сильно подавлен всему этому. Вот. И неделю первую, вот после того, как я вышел, я плохо спал, плохо ел. Вот. А потом вот через неделю вообще перестал есть. То есть у меня 18 дней я не ел ничего. Гэта быў нейкі стрэс ці Да. гэта быў пратэст? Нет, это был не протест. Это было так. Я никому не заявлял об этом. Вот, чисто так. 16 килограмм скинул. Ну, зразумела, я вас добра разумею. А скажыце, а чым, ну, што адбывалася пасля? Тады вы ўпершыню пайшлі галасаваць 9 жніўня, так, трапілі за краты, адсядзелі, выйшлі, адбылася гэтая гісторыя, што вы кажаце. Што адбывалася ўвогуле ў гэты час пасля? То бок вы раней на пратэсты не хадзілі, я так разумею, раней на мітынгі? Ці вы ўсё жыццё хадзілі? Вы які у вас стаж апозіцыйны, як у нас кажуць? Ну, я когда-то очень давно, уже даже не помню год, было, как-то ходил один раз. Вот. Потом все. Ну, и сейчас вот каждое воскресенье. А чаму раней, як вы думаеце, чаму раней не хадзілі, там адзін раз хадзілі, так і пасля не хадзілі? Ну, Кажуць, што думаў, розны што мы быў не час, дапусцім. кажуць, што вось тады была адна апазіцыя, зараз нават крыўдзіцца, калі людзей, якія зараз выходзяць на пратэсты, называюць апазіцыянерамі, таму што ўсе кажуць: «Нас большасць». Мы не оппозиция. Мы уже власть, народ. Это оппозиция, они. Якія былі ўражанні ад пратэсту, які быў да гэтых выбараў, калі вы даўно тады хадзілі, і зараз? У чым розніца? Што ўсё ж такі выцягвае там на вуліцы? Ну, видно, все-таки народ то, что поднялся, действительно. Не то, что раньше было. Сейчас очень многие. Я поменял очень много мест работы и могу действительно говорить об этом. То, что все против этой власти. А не то, что там где-то в одном месте там. Все, то есть многие. И все, и это тоже все помогает, сподвигло. И я решил идти вот тоже так же до конца. Цікава, добра, і як вы выходзілі? Можа, распавядзіце нейкія гісторыі, на якіх пратэстах вы былі, што вы там бачылі, што адчувалі сярод людзей, і так ціхенька падыдзем да вашага другога арышту. Ну, что там видно было? Народ ходил, высказывал свое мнение. Довольно-таки все были веселые, уверенные в нашей победе. Что еще? Ці шмат новых знаёмств у вас было Есть, за гэта? конечно, есть, да, появились. И более крепче стало это самое, новые знакомства, чем старые. Хотя и старые многие, это самое, ну, большинство поддерживает тоже. Моцна змянілася кола сяброў? Ну вот круг друзей вось ваш. Не совсем понял. Ну, ці моцна змяніўся ўвогуле вашыя там людзі, якія вас сярод, ну, сярод якіх вы зараз тусуецеся, так? Ці шмат змянілася ў жыцці з гэтымі новымі людзьмі? Да ничего не изменилось. А лад жыцця? Образ жизни? Образ жизни? Как был, так и есть. Ну, добра. А скажыце, вось другі раз вас арыштавалі за што? Што здарылася? Ну, когда это самое был марш на Уручье, вот, и возвращались домой, вот, ну, я немножко похулиганил, так сказать. И была стычка с милицией. Вот, и арестовали опять же по двум статьям: хулиганство и неповиновение. Гэта як калі было ну, адбывалася? На які марш? 27 сентября это было. Ага, 27 верасня. Так? Мгм. А як вы пахуліганілі? Ну, опять же, после первого раза, когда сам я вот разыскивал милиционера, который ложные показания давал на меня. Вот. Ну и в районе Малиновки, вот, и пришел к опорному пункту. Ну и там посрывал объявление, так сказать, их. Просто посрывалі аб'явы? Да. Ага. Вот. Ну и они решили меня задержать. Со слезоточивым газом, наручники жестко довольно-таки забрали. Але Всю ночь просидел в кресле в наручниках. Распавядзіце вось пра гэты час таксама. Вас затрымалі каля менавіта вось пастарунка, дзе вы зрывалі аб'явы, ці на маршы ўсё ж такі? Нет, уже после марша это было. Пасля марша. Мгм. То есть уже не было там статьи этой участия в марше. Чисто так. Ну, это опять же последствия, я говорю, первого. Ну, як вы сядзелі ў гэтым крэсле? Две руки пристегнутые наручниками, так вот, в натяжку. И всю ночь и глаза были забрызганы газом. Это тяжело. Былі нейкія такія выпрабаванні, не ведаю, вас ну, напрыклад, можа, прыязджала тэлебачанне ці самі міліцыянты Нет. здымалі вас на камеру і прасілі, каб вы сказалі, там нейкія паказанні давалі? Нет, не было. А што было? Вось чым адрознілася, напрыклад, другое затрыманне, так, ад першага? Прынцыпова? Ну, первое, это самое целенаправленно было, это самое, именно вот марш. А второе просто последствия мои. Ну, есть вина и моя, так сказать. Ну, то есть я по второму претензий никаких к ним вообще не имею. Але вы міліцыянта гэтага шукалі, вы яго знайшлі? Нет, не нашел. Такое ощущение, как будто нет его. Слухайце, Могу даже фамилию его назвать. Ну, Жуковский Петр Генрихович. То бок і такога няма, нібыта, так? Я не знаю, я не нашел. Сколько раз я ездил по РОВД, по опорникам, все это самое. Где-то он там, где-то там, и так и нету. А ён быў сведкам. Ну, то бок ён даваў паказанні. Да, он давал показания против меня. Хотя 100% он меня и не видел, и не знает. Што бы вы яму сказалі, калі б вы сустрэліся? Не мужик он. Я его просил, передавал через этот самый его коллег, чтобы просто со мной встретился, хотел просто ему посмотреть в глаза, если он мужик. Оказывается, что нет. Вот и все. Теперь он мне уже абсолютно не нужен. Зразумела. А што б вы яму сказалі? Толькі тое, што ён не мужик? Ці, вось, якой бы размовы, Хотелось, што хочацца, якія пытанні мне просто хочацца задаць? Хотелось самое посмотреть ему в глаза. А там уже я не знаю, что дальше было бы. Это на тот момент вот первый самое, не знаю. І зразумець, ці існуе ён увогуле, так? Я думаю, добра, наколькі вас затрымалі другі раз? 6 суток. 6 суток. То есть по двум статьям 5-5, а частичным сложением 6. То есть высшая математика. А вы сядзелі там з якімі людзьмі? Напрыклад, з палітычнымі Тоже с таксама? политичными, да, со всеми политичными. Так же самое. І чым адрозніваліся ўвогуле умовы ты гэта быў у першы раз вы сядзелі спачатку на Акрэсціна, пасля у Жодзіна, так? Мгм. Некалькі сутак. А другі раз? Другой раз тоже самое. Сначала на Окрестина, а потом Зноў Жодино, да. адзін і той же маршрут, так, адбываецца? Да. Акрэсціна, Жодзіна, Адзін і той же, Акрэсціна, да. Жодзіна. Зразумела, чым адрозніваліся вось для ўсіх гэтыя суткі, напрыклад, калі паглядзець, што было ў жніўні і ў верасні, што змянілася за месяц? Когда самое, вот, считаю, вот эти вот арест, то первый раз, когда нас завезли в Жодино, там принимали нас довольно-таки хорошо, можно сказать, тепло. Вот, и охраняли нас ВВшники. Вот. И никаких ни побоев, ни издевок, ничего не было. То есть спокойненько приняли все. Вот. А второй раз уже принимали нас там жестко, милиционеры в балаклавах. Издевались, заставляли приседать очень большое количество раз и при этом избивали дубинками. То бок стала ўжо жорстка ў Жодзіна, я памятаю, што Да. Это второй раз уже когда. Мне здаецца, што гэта адбылося пасля такіх чутак, што ў Жодзіна нібыта ўсё больш-менш на так? Да, именно вот так вот. Они даже сами говорили: «Ну что, вы написали в интернете, что здесь хорошо, вот получите». Так вот и было. Як вы жылі ўвогуле, якія былі ўмовы ў камерах? Напрыклад, дарэчы, у першы раз, так, я ведаю, там былі такія выпадкі, калі сядзелі па там некалькі дзесяткаў чалавек у адной камеры. 38 человек первый раз у нас было в Окрестино. Это 9 августа, когда вот эти вот 3 дня, 38 человек было в камере. По очереди спали на полу. Неверагодна. Не было даже места всем, даже на полу. А другі раз? Другой раз уже поменьше. 12 человек на 6 коек. То есть по два человека на койку, можно сказать. Вот. Но это первый день в Окрестино и первый день в Жодино. А потом уже распределяли каждому по койке. Уявіце, што я ведаю, што у вас ёсць дачка. Уявіце, што у такі яна ўжо вырасла, так, і трапіла 8 лет. у такія умовы, што вось вашага блізкага чалавека затрымалі. Знаете, я бы не хотел на этот вопрос отвечать. То бок Семью вмешивать. Як прывожу прыклад, менавіта каб ўсё ж такі перадаць вось вашы эмоцыі, так, тое, што вы там бачылі, тое, у чым ўсё ж такі там страшна было. Было не то слово, страшно. Лучше бы, как я тогда говорил, лучше бы сразу убили бы, чем издевательствовать. Привозили также и женщин беременных. Вот. Это все было слышно, они сами говорили. Очень жутко. Шмат было? Молодых очень, молодых ребят очень жалко было. Але ж вы ж размаўлялі з людзьмі, так, і што казалі людзі? Ўсё ж такі вось усіх ну, затрымліваюць, так, усіх ёсць нейкае жыццё, усіх ёсць у кагосьці праца, нехта вучыцца. Очень разные люди были. Што яны казалі? Былі тыя, якія там турбаваліся за тое, што яны страцяць працу, напрыклад, ці іх там выганяць з універу, напрыклад. Вось казалі ці іншыя, якія размовы ведуць людзі Опять з же, кратамі? Первый день абсолютно всем было все равно, что с ними будет. Вот первый, я имею в виду 9 августа, когда тогда всем было все равно, что будет, то и будет. А дальше уже, да, начали у людей все-таки сомнения быть, но все равно все говорили: «Идем до конца». Вот. То есть назад уже пути нет. А што адбывалася пасля другога разу у вашым жыцці? То бок першыя два разы вас чаму навучылі увогуле? Што змянілася? Ну, сменилось. Опыт получили. Теперь вот хожу уже на каждый митинг с рюкзачком, в котором лежат тапочки, мыльные принадлежности, ну и все такое. Опыт. Ясна. Итак, вы аб'явілі забастоўку на працы. Так? Дарэчы, вось вас звольнілі якраз, але ж не, вы выйшлі, атрымоўваецца, што вы выйшлі, яшчэ папрацавалі. Так? Да-да-да. Вось, И после второго раза я еще работал. А што сказаў дырэктар вам, ваш там начальнік, пасля таго, як ужо другі раз вы пасядзелі? Мне же предложил искать работу, я же говорил. Адразу. Да. Зразумела. То бок ён вам даў усё ж такі час на тое, каб вы там пашукалі. Да. На что я ответил, что я не собираюсь никуда сейчас в данный момент увольняться. И работаю пока. А да вас яшчэ хто-небудзь з працы далучыўся ўвогуле? То бок няўжо вы толькі адзін такі выходзіце? С другой бригады я встречал на марше парня. Тоже, ну, не буду говорить его имени. Вот, есть. А с моей бригады все-таки боец. Зразумела. Скажыце, і якой была вашая забастоўка? Як праходзіла забастоўка вашая на МАПІД? Ну как, я предупредил бригадира своего прораба, в профсоюз отправил СМС, что я с 26-го не выхожу на работу. Это было 23 числа, я их всех предупредил. Вот, и все, и в понедельник я не вышел 26 числа. Но я был уверен, что мы победим. Вот, и поэтому как бы особо официально я этого не заявлял. Вот, думал, все это быстренько пройдет, скинем и пойдем дальше работать. Ну, немножко вышло не так. А як выйшла? Як вас звольнілі? У кожнага свая гісторыя, кагосьці звальняюць как по тэлефону, кагосьці там прысылаюць ліст, а вас як? А, тут вообще тоже интересная история была. Когда я первый раз же опять попал на Окрестина, 9 августа задержали, 11 числа мне уже пришло письмо, чтобы я предоставил официальный документ, где я что пропал. Уже 11. Как быстро работает. Вот. А потом, опять же, тут тоже такая же самая история. Вот. Но только они не прислали, а как будто сделали вид, что как будто ничего не происходит, как будто я не заявлял ни о забастовке, ничего. Вот. То есть пускай сидит тихонько дома, и все. Вот. Но я сидел один день, другой, третий, самое, ничего, мне никто не звонит, не интересуется. Но я начал сам тогда уже звонить и узнавать, что ж там дальше. Приехал и говорят: «Ну все, мы тебя увольняем». Вот и все. Ясна, зразумела. А як змянілася ваше жыццё пасля таго, як вас звольнілі? Вось гэта такое больш. Ну, тяжело, конечно, немного. Ну, хорошо, жена хоть поддерживает. Жонка працуе. Да. Работает. Добра. А ну ўсё ж такі вы трошкі падрабязней распавядзіце, так? Вось раней вы хадзілі на працу, там вось такія былі дні, так, там у выходныя там выходзілі на пратэсты, напрыклад, так, такое было ў жыцці. А зараз што? Чым вы займаецеся ў свой вольны час? І Ну, это не в эфире, так сказать. Вот. Ну, хожу дальше. Хожу, хожу и буду ходить. Ёсць меркаванне, што ну, яны там швендаюцца там недзе па вуліцах, так, і гэтым немагчыма нічога змяніць, тое, што людзі ходзяць на маршы, ўсё такі занадта мірны пратэст, кажуць. Я Вы не так сказал. лічыце ці не? Нет. Ну, то, что он мирный, это да, это мирный он есть. Вот. Но то, что, как они пытаются показать, то, что он сдается, я не вижу этого. То бок, Люди как были уверены, так и уверены до конца. А як вам вось, дарэчы, я ведаю, што трэці раз за што вас затрымалі? Ну, так же самое. Калі гэта было? Это третий раз, это 15 ноября. Вот. Тоже вышел на Пушкинскую. Вот. Не успел даже ничего опять же сделать, только вдоль Богатыря прошелся, вот, поскандировал, остановился возле аптеки, и тут меня же сразу и приняли. Есть фотографии, скидывал. Як затрымлівалі на Пушкінскай? Культурно, Культурно. Вежливо, да. Усё ж Просто такі нешта подошли. мяняецца. Ну, я же опять же говорю, но в протоколе написали, что неповиновение и пытался убежать. Такого не было. Зразумела, як змяніліся умовы утрымання у там ізалятарах, так? Зараз вы дзе сядзелі апошні раз? Ну, так же самое. Таксама, опять же, да. Акрэсціна, Жодзіна. Да. Ясна. Як змяніўся вось трэці ваш раз? Ваш трэці вопыт. На это самое, Окрестина принимали хорошо, тоже нормально там. Но первый день, конечно, тоже 12 человек ой, на 6 коек 12 человек день было. На следующий день нас осудили и развезли. Вот в Жодино я попал. В Жодино в этот раз принимали это самое, нормально как-то, не странно. Вот. Ну, единственное, вот мне очень не нравится, что там вот лекарства они ложат на пол возле камеры. Вот это как-то по санитарным нормам не очень хорошо, я думаю. А кажуць, што зараз увогуле там рэжым змяніўся, што людзям не даюць спаць у дзень, там сядзець у дзень на Да. Як вы гэта перажывалі? У вас быў такі цяжкі Днем нельзя. перыяд першы, калі вы не маглі есці там і гэтак далей, а як зараз вось было? То бок. Сейчас, самое, да, жестче сидеть стало. И охраняют сейчас милиция с района, вот самого Минского района. Их привозят со всех районов этих Минского. Вот. И днем до вечера, до отбоя нельзя вообще сидеть на кровати, сидеть, лежать. Только вот за столом и все. А ці прыходзяць дактары, калі каго, ну, каму-небудзь там дрэнна? Нет. Але такі Ну, у нас не было, ну, у нас в нашей камере не было. Там дальше я не знаю, приходили или нет. Но если вот лекарство надо, которое свое было, пожалуйста, вот они дают, идешь с пола, поднимаешь и пошел. Мужчине 54 года, он попросил лекарство, вышел с камеры, вот, нагнулся, у него со спиной проблема. Так его один милиционер в балаклаве ногой назад в камеру запихал. Мужчине, которому 54 года. Вот. Ну, есть, конечно, у них тоже нормальные, там все-таки милиционеры нормально относятся. Но есть, как говорится, не без уродов. Угу. А скажыце, калі ласка, а як вас выпусцілі колькі дзён таму? 15 дней мне дали. Вот 30 числа я вышел. Ясна, то бок вы бачылі тое, што адбывалася зараз на апошнім маршу на раёнах. Як уражанне, як ощущение? Не понял. То бок змяніўся зараз фармат пратэсту. А, ну так? да, раней змяніўся. Усе там у цэнтры, все, зараз больш там па раёнах, все. Якое адчуванне ад таго, што зараз адбываецца ў раёнах? Вось, увогуле. Нормально, процесс идет. И довольно-таки неплохой тоже. Вот. Заставляем их побегать. Думаю, возможно, и меньше задержаний будет таким путем. А як бацька дачкі, як вам уражанне ад таго, што зараз па спальніках бегаюць вось амапаўцы? То бок кожныя выходныя так чалавек можа выйсці на дзіцячую пляцоўку і сустрэць такую вайну. Да, сейчас детям как-то стрёмно выходить. За што вы змагаецеся? Што хочаце змяніць? Жизнь лучшую. Чтобы лучше стало жить. А там дальше видно будет. Віталій, што была за гісторыя са сцягам? В Окрестин, ой, в Жодино, да, была Далі история гісторыю, такая, давайте, у нас там да. трошкі часу яшчэ засталося. Ну, там вот самое, ездит КАМАЗ такой, так сказать, его называют это, еду возят на тележке такой, вот, и сотрудники положили на эту тележку флаг БЧБ, вот, и на нее бачки с едой. Вот, весь вымазали, ну, специально сделают самое такое. Вот. Я попросил его изъять, то есть себе там тихонечко забрать, вывести, но отказали. Также это самое говорю, сколько надо еще сроков отсидеть здесь, чтобы заслужить его вынести. Во что мне ответили: «Не поняли юмор». Типа. И всё. Ложки нам еще не давали за то, что выкрикнули «Жыве Беларусь». Віталь, і вось пад канец нашай праграмы так хацела вось запытацца таксама, вы адчуваеце, што вы сталі мацнее за гэты час? Да. Ну і гэта неверагодна, так. Я нагадаю, што гэта праграма «Неверагодная», у студыі працавала Марыя Вайтовіч, наш гость Віталь Панамарэнка, слесар сантэхнік, які зараз шукае працу. Усім, каму патрэбен добры слесар сантэхнік, ведаеце, што ёсць такі Віталь Панамарэнка, пішыце, калі ласка, у каментары, так, звяртайцеся. Вось я думаю, што працы шмат не бывае. Вось, і гэта проста выдатна, неверагодна. Віталь Панамарэнка, у студыі Марыя Вайтовіч. Праграма пра упартых людзей, якія змагаюцца за будучыню Беларусі і робяць крокі наперад і натхняюць усіх нас на гэтыя самыя крокі. Вялікі дзякуй вам. «Неверагодная». Праграма пра шчырых і адметных беларусаў, якія адкрыта заяўляюць пра сваю грамадзянскую пазіцыю, робяць крокі ў бок пераменаў і натхняюць на іх усіх нас.